барыта үүнэн сатаата. Мин дьээдьэнниирбин олус сөбүлүүрүм. Сытаан, амтанаан. Дьэдьэнтэн сылтаан куоскалаах кутуйах эйэлэрэ арахсыбыт. Дьон остуоруйаны истибитин дуо? Ох, истибэтэҕим. Ханнык остуоруйаный? Алыптаах остуоруйаны. Оҕолоор, мин эһиэхэ бүгүн Куоскалаах кутуйах остуоруйа кэпсиэм. Былыыр-былыр биир балаҕаҥҥа биир алааска кутуйахтаах куоска олорбуттара. Сайынын быһа сир астаан, балыктаан, күһүнүн балаҕаннарын буорунан сыбаан, кыһынын Окко оттор мастарын бэлэмнээн, тугу булбуттарын бээлэрэ үллэстэн сииллэр эбит. Эйэлээхтик олорбуттар. Куоскалаах кутуйах уҥуохтарынан тэннэр эбит. Киһилии кэпсэтэр токуйдуур эбиттэр. Куоска булугас, бэйэтэ бултуу барар Кутуйах тэҥнээҕин билбэтэх, кырасыабай дьүһүннээх, хап-хара чоҕуспут харахтаах, бэйэтигэр тардар мичээрдээх, ким да уус тарбахтаах, асчыт мааныта, бэрт кыра да бурдуктан мип-минньигэс хааһы, алаадьы астаан баран бэйэтэ аһаабакка эрэ куоска кэлэрин кэтэһэр. Арай биирдэ куоска бээтинээҕэ улахан дьэдьэн булан аҕалбыт. Иккиэн үөрбүттэр. Онтон кутуйах Ырыа айан ыллаабыт Дэттии дьэдьэн сыргыл сыта Пиһи дьиэбит тумуй тупсар Дьэдьэни Саҥа дьылга сиэх буолбуттар, буорту буолбатын диэн омуһахха укпуттар. Варенье буһаран, артыгын аска кутуом, эн биһиэхэ элбэх буолуон Хатан кыайан сиэхпит суоҕа, онон доҕотторбутун ыҥырыахпыт. Сөп, кими ыҥыраргын бэйэм билэҕин. Саҥа дьыл буолара тиийэн кэлбит. Куоска сарсыарда эрдэ туран доҕотторун ыҥыра барбыт. Кини тахсаатын кытта суорҕанан эл бырахпыт, ойон турбут. Кутуйах дьэдьэнин сиэн кэбиспит уонна сиэбититтэн саатан кырыырга санаммыт. Эппит тылын толорбот, сэмэллиир куһаҕанын. Оҕолор, бэйэҕит бэккэ билэҕит, кутуйах иҥсэлээҕин ааһан албынчык буолбут. Хорооҥҥо хорҕойор, ыал аһын уоран кэбиһэр, сытыы уһун чиэстээх, түүнүн эрэ саһан сылдьар. Онтон куоска ааспыт олоҕун, кыһыытын-абатын курдугунан олоҥхолоон кэпсиир. Тыаһа суох сылтыйан хаамар, түүнүн хараҕа уктанар буолар. Ким сэргээн истибиккэ, барҕа махтал буолуохтун.